Inkulu-nkulu wethu lo lindinaka lo neluthando uvusa Elija sekathanzile sayongcono ngife uze inkulu hayi mina ngiyamnaka umuntu loseta uhamba futhi ngiyamnaka umuntu lengifuna intumsebenzi wami wathi vuka udle indlela yakho yenze nami ngisho njalo lamhla inkulu-nkulu kunakekele ngiko athi vuka udle nganasi singwa ulungele uhambo nemsebenzi lafisa ukuthi umende woona asihlanganyele ngekufunda sidlele singwasethu encwadi yajoshua sahluko 5 verse 8 na 9 sathi kube sisokwesonke sive sahla enkambu kwaze kwaphola simakazi wakhuluma uJoshua wathi lamuhla ngile gocotile ngalisusa longe lihlazo lasegibhithekini Nago ke lenzawo yabitwa ngokuthi iGilgali kuze kube ngulamuhla. Le ligama laGilgali lasukela lapho indzawo yekususwa kwelihlazo. KuGilgali kwabalilanga la kususwa khona ngazothi kwema uhambo kwematonke intpho kwathiwa lamuhla kususwa lihlazo. umfethasinake la unkulunkulu utshela joshua uthi joshua yenda imikhwa lekalipembamba ute usika usoke sive sami lokusoka bekuyindvo lebuhlungu kepha lokusoka inhloso yako bekungasilo ukuthi beve buhlungu lokusoka bekune tindvo letimbili 1 bekubehlukanisa nelitolo labo kwesibili bekubalungiselela lekosasa lelihle litolo labo bebadigcila eGibbetha bebahamba bane shame bebahamba babitwa abantu ukuthi ha naba badigcila bake babadigcila bekusoloko uhambisana nabo bebaphila esithundini sekuba digcila uNkulunkulu amuhle Zuluwini wathi angifuni nibitwe ngeli titolo lenu angifuni nibitwe ngendvo lesinphume kuyo ngifuna kunigeza ke paneta uphuma kabhlungu lelitolo leno ngita ususa ishem yenu ngeninikete inhloko lephakeme nehambeni nishayela etulu ngetigi ngoba lelitolo leno selisukile wena nami sinelitolo lelingasilo lelihle uNkulunkulu uyathandza kusihambisa in the freshness in the newness of the new life uyathandza kusihambisa ebusheni bemphilo lensha lamuhla uthi nkulunkulu sengisusile i shame sengisusile lihlazo sengisusile lebe ubitwa ngako itolo buka ngekunika libitole lisha nkulunkulu futhi kulesento uthi ngikulongisela kozinyalo sewuyangena kulebe ngisolongigusho ukuthi uyaya uyaya kepha nyalo dikidakho sewunyathele magcekeni etethembiso ikenan sewiyefika kuyo lobuhlungwana lobu if you can endure this pain mawungabambelela uqinisele kunabo buhlungu nabo don't turn back anymore ungasajeki lobuhlungu lobu abusho ukuthi usekhashane kepha lobuhlungu sebuthi sekunesinyathelo sinye ufike uphozese sethembi so uphozese iKhenan uphozese lebe kusolo kwakho kepha be usolo ukhashane uthi ke nkulunkulu ngwehlukanisa nelihlazo ngikulungiselela lokusha nakake kuthi live la Nkulu Nkulu vele mangabe siva buhlungu leBhayibheli lentsi Nkulu Nkulu labange bakhe labathandza ko uyabayala abajezise kusho ukuthi kuva buhlungu njenge mntwana Nkulu Nkulu kuwe akuzwa ukuthi uyenyanywa ubokwadi ukuthi makona lama uthulalela Nkulu Nkulu wenda bang lokuthunywa kona Nkulu Nkulu utinikele utimisele kwenda konke lokusho uNkulu Nkulu kepha uve ebhlungu ubo kwathi kuthi kubisho ukuthi iNkuluNkulu hey ukugonile uyakuthanda ngoba maungasabuva buhlungu kungenteka kusho ukuthi iNkuluNkulu se kuyekelele futhi live la inkosisi lithi njengelibutho la Christu qinisela ebhlungweni ulisotja ubuthwe ubitwe ngoKristu qinisela ebhlungweni eyu nkulunkulu weMusa la muhla ngebhlungu lobuvile lobuvako khumbula akusiko nje kuthi nkulunkulu wavelwa memetela wathi la muhla ngigocotile lihlaso kepha kwaba nebhlungwana lebe bomemetela kuthi ha nkulunkulu sebendisa isandla semuntu liphimbo lemuntu kususa lihlazo ivi lolalelako lingeta ngemuntu leli kuyalako lelikhutsatako ubo kwati nkulunkulu is behind that word ususa lihlazo lakho kwangase nkulunkulu njengegocoto kwelicasi uyalegqoqota lehlazo athi sewuhlethi kwenele sukuma kulelicasi liyagoqodwa licasi lehlazo sewungena etethembisweni taNkuluNkulunkulu letinguye bona amen ngaChristu Jesu amen